N yaa puhiri daadam bia kam zaasa. N yaa kuli gbubi so ni yula kpanjoɣu ŋo maa n nyɛ Naya Doo aka andastaniya. Zuŋo ŋuna ti ku kanami ni ti ti boham n fun niŋ niŋ kompiuta di ninyula kpanjori pam. To amaa n dii bi zaŋdili zaŋli luɣurina kpɛ. Pumpɔŋɔ ka n kuli bori ni n zaŋli na n ti luɣuri lala intanɛt ŋɔ maa zuɣu din yɛn taɣali ka ti mabihi tinim bin bɛ Dagbaŋ polo northern region bin wumdi Dagbanli ŋɔ maa ka ti gba so tooi boham binyɛri shɛŋa. Ti ni yɛn boham binshaɣu zuŋɔ nyɛla kompiuta. N mii Dagbanli ka n yɛn yɛra, Dagbanli ka n yɛn zaŋda n wuhuri lala kompiuta ŋɔ maa. Di mii ni niŋ ka di nyɛla Dagbanli ti tooi zaŋli kpɛhari bali shɛŋa ni zuɣu domin ti mini balibu balibu ti kpɛya. Din tooi niŋ ka n yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli ka bi tooi bolli di Dagbanli din nyɛ shɛm ka di nyɛla silimiinsili ka n yɛn zaŋ bolli ka ti tuɣi. Biɛɣu kam n ninyula kpanjɔ shɛŋa ni tooi ŋmaara di tooi man ninyula kpanjɔri di tabindila sokam ka pa so n yɛli o yɛltɔɣa shɛli ka ti bori ni ti neegi o nini. Naala so n bori ni o wuhi ti baŋsim shɛli ka ti bori ni ti paho ni o niŋ shɛli maa yɛlimaŋli n nyɛli. Di pala ni tinim mii gba ti yɛn ŋmaala ninyula kpanjɔɣu n wuhi daadama nima n neei daadama nim nina zaŋ chaŋ binshaɣu polo. Naɣila so n bori ni kamani o tu kpamba ka ti bori ni ti mali o n zali o zaashee tinim tuma ni ku nyɛ shɛli n bala. Tinim mii bi niŋdi politics. To zuŋɔ nyɛ ninvuɣu so ŋun nyɛ ninyula kpanjɔɣu ŋɔ di nyɛla a piligu n bala maa to a piligu n bala ka a mini Naya Doo ka yi puhi yooi taba ni ti boham kompiuta. Naawuni mi yi ti ti nyɛvuli waɣala ni alaafee ti yɛn bohamla kompiuta maa n ti paai tam shɛli ha ka ti tooi boham binshaɣu bin booni programming. Programming maa dini ka ti yɛn zaŋ n boham n gba zaa baŋ ti yɛn niŋ shɛm n gba zaa tooi niŋdi software nima n koharili bee ka ti gba zaa zaŋli n ti zaŋ niŋ play store ka daadama nim gba zaa daanloodira n niŋdi bi foon nim ni ka di kuriba buchi. Ka dini ka ti voogi WhatsApp zaŋ niŋ ti foon nim la ni ka dini ka a vooi Facebook n niŋ a foon ni la to din zaa maa bin gba boham programming bin niŋli maa ti mii ku tooi boham programming maa ka bi boham binshaɣu din nyɛ kompiuta. Dinzuɣu yaa ti ku yɛn dolimi biɛla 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 halli n ti naai kompiuta din yɛltɔɣa zaa ka naan kpɛ programming nim maa ni. Ti ni deei boham programming maa viɛnyɛlinga ti ni dizainiri wɛbsait maa a gba ni tooi niŋ shɛli ti ni divelopiri software nim maa a gba ni tooi niŋli. A mi yi baŋ software development di nyɛla binshaɣu din ni tooi tiri a laɣari ka a gba niŋda n kohara n nyɛri binshaɣu n suri a surigi ni. To dimbɔŋɔnim maa zaasa n yi tu ni kamani ti zaŋli n wuhiri ti mabihi dini n nyɛ common sense. Amaa ka bin yɔri vuri adiini bi niŋ ŋɔ ka adiini niŋ ŋɔ a mi bi wuhiri binshaɣu yaa mi bi wuhiri binshaɣu common sense din nyɛmi yaa a ni chaŋ shikuru university bee ya polo n ti boham binshaɣu maa ka a zaŋli na n ti zaŋ li a mabihi ka bi di a daanfaani ka di wuhi ni kamani a shikuru maa di niŋ anfaani amaa ka a zaŋli na n ti nya platform ni a tu ninkura bee bin gara. To ti ni naya dabba Naawuni di chɛ ka ti niŋ lala. Ti kpɛmiya ti zuŋɔ bohambu maa ni. N pun yɛli ya kompiuta ka ti yɛn boham zuŋɔ. Daadam a yi ʒini pumpɔŋɔ ka yuli zuŋɔ dunia ŋɔ maa kompiuta maa dini n-gbubi binshɛɣukam. Pukparilim polo kompiuta benimi. Shikuruti ni kompiuta biɛni mi ashibiti nim ni banki nim ni yinsi puuni hali ka di ti paai tam shɛli pumpɔŋɔ ti ni malila kompiuta nima ti daadiifu nim ni dini n nyɛ ti mobal foon nim ŋɔ maa ti tangali mi shɛŋa ti ni gbubi ŋɔ maa mobal foon dini ka n yɛri ŋɔ maa kompiuta n bala a sheela ti di niŋ zaha ni kompiuta maa n tiɛha biɛhigu naan niŋ viɛnyɛlinga n ti daadam bia kam. A nya kompiuta ni ʒɛya shɛm ŋɔ maa yaa? Silimiinsi yulila daadam biɛhigu ni be shɛm ka zaŋ mali kompiuta. Bɔ n-chɛ ka n yɛli lala? Kompiuta ni ʒiya maa yaa, di malila zuɣupuri din tɛhira. M bi yɛlim ni ti zuɣupuri ŋɔ ka di mala. Silimiingi yulila daadam zuɣupuri ni be shɛm maa ka o zaŋ m-mali binshɛɣu n-zaŋ niŋ kompiuta maa ni ka di gba kuli tɛhira. Ka a yi zaŋ yɛltɔɣa tili ka di yɛn tɛhila di zuɣu ka naan tum di tuma n-ti a. Ka ti lahi mali zuɣupuri shɛli so yi yɛla yɛltɔɣa ka a zaŋ li n-sɔŋ nimaani. So yi kuli diri a fiila shɛli kamani n ni yula kpanjɔɣu ŋɔ man ni yɛri maa a wumda to amaa di kpe nti do shɛli polo. Kompiuta gba mali li mi. A nya bee? Ka daadam mali ʒim o niŋgbuna ni dini n-chɛ ka ti chana, dini n-chɛ ka ti tooi yiɣisira n-niŋdi ti ni bɔri binshɛɣukam zaasa. Daadam, a ʒim di yi gbihi din tam a kpimi maa bee ka lala? To lala n-nyɛ li. Kompiuta gba zaasa di yuusirila niɣilim buɣim yaa ni binshɛɣu ti ni boonda software ti ni kana di zaani. Binshɛɣu yaa ti ni boonda software to niɣilim buɣim ni software maa dini n-nyɛ kompiuta di gba ʒim. Niɣilim buɣim yi kani ka software ka kompiuta ni di ŋmanila a ni yi chaŋ daani n-ti da CD, empty CD ti ni yi vɔri kuya n-niŋdi binshɛɣu CD shɛli ni la. Di ŋmanila a ni yi chaŋ ti dali ka binshɛɣu na ka di puuni la, dama a yi zaŋ li n-ti niŋ a dɛɛki ni binshɛɣu m-be n-ŋme. A mi yi zaŋ li n-ti zaŋ niŋ kaman a teepu ni, a bee n-wum yila shɛli, dama di niŋla empty. So a computer without software in it can be likened to an empty CD without records in it. A nya din chani shɛm? Dinzuɣu daadam ni mali zuɣupuri din tɛhira, ka lan mali zuɣupuri din gbibi yɛtɔɣ shɛŋa n-zaŋ li sɔŋdi shɛli polo, ka lan mali ʒim din yɛn chɛ ka binshɛɣukam wɛɛkiri ti niŋgbuna ni maa. Kɔmputa gba zaa malila zuɣupuri din tɛhira, ka mali mɛmiri shɛli polo din zaŋdi binyɛhiri n-sɔŋda. ka naan lahi mali ʒim dini n-nyɛ software ŋɔ maa. Dinzuɣu so yi bɔhi a ni bɔ n-nyɛ kompiuta, bɔ n-nyɛ kompiuta wula ka a yɛn yɛli o? Ti yɛrimi yaa kompiuta di nyɛla niɣilim buɣim maʒini, niɣilim buɣim maʒini din ni tooi deei yɛlli kam a ni yɛn zaŋ tili. Di yi deei li yaa ka di tiɛhi di zuɣu ka tum di tuma, a ni zaŋ yɛli shɛli tili maa di yɛn tumla tuma n doli lala yɛltɔɣa shɛli a ni zaŋ tiŋli maa. Di yi tum naai zaa ka di zaŋli n ti sɔŋ shɛli polo, a mi lahi bɔri ni a nyɛli ka di yihili wuhi a. Kompiuta ni nyɛ binshaɣu n bala. Ya ŋɔ yaa kompiuta di nyɛla niɣilim buɣum din maʒini n nyɛli ka di ni tooi deei yɛlli kam zaasa a ni yɛn zaŋ tili. Di yi deei li naai yaa ka di naan work on it ka di naan tum di tuma a yi zaŋ binshaɣu tili di yɛn deei li mi n tiɛhi n tum tuma zaŋ kpa a ni zaŋ binshaɣu tili ŋɔ maa. Di yi naai zaasa ka di zaŋli n ti sɔŋ shɛli polo ti booni li storage. A mi lahi bɔri yaa ka di yihili n waɣa dini n nyɛ kompiuta to a yi zaŋli kana silimiinsili ti yɛlimi yaa ni a computer is an electronic device that is capable of accepting input bee that is capable of accepting data, processing the data. When it receives it, it will process the data, stores the data, and can give you output at a higher speed. So a computer is an electronic device that is capable of accepting data, processing it, storing it, and can give you output at a higher speed. Di silimiinsili ka n yɛli ŋɔ maa. M bi yɛli di Dagbansili maa viɛnyɛla ka n chɛliya paŋ ma. Computer is an electronic device. Ya computer di nyɛla niɣilim buɣim maʒini n nyɛli that is capable of accepting input. Binshɛɣu din ni tooi deei binshɛɣu kam zaasa a ni yɛn zaŋ tili. Hali di nyɛla a yɛn garila di gbuni ka a nuu chaŋ n ti dihi di keyboard di bee n yɛli ni a bi nya di zuɣu di bee n kpɛ di puuni din kpɛ di puuni. Di mi yi nyo n ʒɛya ka di nyɛla yɛltɔɣa ka di yɛn deegi ka a kɔhim ka di nyɛla a di bi bɔri ni kaman kɔhiŋgu maa kpɛrimi din ni deei li. Dini n-nyɛ capable, dini ka ti yɛli ni capable of accepting input. When din dee accept li naai zaa yaa, then it will process it. Dini n-nyɛ ka di wɛ, ka di naan tum tuma zaŋ kpa a ni zaŋ yɛtɔɣa shɛli tili ŋɔ maa. Di yi process naai yaa ka di store it, dini n-nyɛ and stores data. Ka di store li, din tam ka di naan zaŋ li n-ti sɔŋ shɛli polo a ti bɔri di zuɣu. Di zaŋ li sɔŋ naai a zaasa yaa ka di naan ti a output din nyɛ binshɛɣu a ni yɛn nya at a higher speed. Ti ni yɛli ni higher speed maa nyɛla a yi kuli di A a keyboard zuɣu A maa di yɛn bela screen maa ni di bɛ yɛn yɛli oh na wait n kanna nyu kom ka kana. A yi kuli dihi B, B yɛn yina a keyboard maa ni. Dini nyɛ higher speed maa. Din dii niŋ ka m bi yɛli li viɛnyɛliŋga n chɛliya paŋ ma, a mi nya understanding ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ka a gbubi li lala. Computer din nyɛ binshɛɣu m-bala ka di tu ni ti bɔhi ti maŋa. Computer din tooi deeri binshɛɣu kama zaasa a yi ku yɛn zaŋ ti li ka di deegi. Di yi deei li naai zaasa yaa ka di process li, di yi process naai yaa ka di store li, di yi store naai zaa ka di naan ti a output ka ti bɔri ni ti bɔhi ti maŋa. Ka daa di wumdi ni kompiuta maa di wumdila di wumdila balibu kam balli kam bee silimiinsili kɔŋko ka kompiuta wumda. Din zuɣu yaa di tu ni ti bɔhi ti maŋa bali dini ka kompiuta wumda? Bali dini bee yɛltɔɣa dini ka kompiuta di yɛra? Man ni ʒiya ŋɔ ma Dagbaŋ ni ka n yɛri maa. Ya Dagbaŋ ni ka n yɛri maa bee ka laa? Ɛhɛɛ so gba bɛni ŋun gba zaa yɛltɔɣa di yɛn nyɛla kamani dee kambɔnsili ka shɛba yɛri Chinese ka shɛba yɛri Laribanchi ka kompiuta maa bali dini ka di gba yɛra a ni yɛli ma ni silimiinsili bee ka laa to m bɔri ni n neegi a nini zuŋɔ. Man Naya doo ka bɔri ni n yɛla ya kompiuta di bi wumdi bali shɛli daadama nim ni yɛra. Kompiuta ya di bi wumdi bali shɛli daadama nima ti ni yɛra. A bi nya ni yɛri Dagbanli to yi ni yɛli li Chinese daadama o bi yɛn wum to amaa ma daadam n-nyɛ o. A bi nya ni yɛri Dagbanli N yɛli Dagbanli maa, kambɔŋ yi beni ka bi wum Dagbanli, o bee m-baŋ ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Ti niŋ daadama n-na bala. Ka wula zuɣu ka kompiuta din ti yɛn wumdi balli kam? Aai, kompiuta bi wumdi balli kam. Kompiuta mi bi wumdi ti niŋ daadamanima ti balli din malila din dahi lala balli ka di yɛra, di dahi lala yɛtɔɣa. Ka kompiuta ni dahi lala yɛtɔɣa maa, wula ka ti boondi li? Technology nim booni li mi yaa ni binary language, binary language, binary. Ti yi ti yɛli binshɛɣu binary mean di wuhirimi ni kamani binyahari ayi. Binyahari ayi dini n-nyɛ binary maa. Asheela m bɔri ni n zaŋ i hankali n ti kana ti nya binshɛɣu yaa ya kompiuta puuni B ka kompiuta puuni. A di mi ka kompiuta puuni. Binshɛɣu din be kompiuta puuni di nyɛla zero di mini one ko. Zero and one di konko. Din yi taɣili ka bɛ yɛli ni kompiuta maa ni di nyɛla digital device. Digits binshɛɣu din kuli nyɛ zero mini one konko yɛltɔɣa n-nyɛ din ŋuna. Asheela di tu ni a di mi ni kamani dee a yi ŋmɛri game a kompiuta ni. Bee a yuundila viidiyo a kompiuta ni ka bi shuutiri niriba ginda gbigbigbigbi bee ka so taɣira ka niriba chani ginda di tu ni nyin ŋuna a baŋ ni kaman a ni bɔri ni a nya binshɛɣu m-bala. Nyin bɔrimi ni a nya niriba maa bɛ ni niŋdi binshɛɣu tɔ amaa a yi kpe nti bɔhi kompiuta maa maŋmaŋ puuni a ni baŋ ni zero mini ones dini n-deegi a shikirin maa m-mala. You will know that it is zeros and ones that are scattered on your screen. Because there is nothing like an A or B in the computer system. The only language that the computer understands is the binary language, that is 0 and 1. So there is nothing like B in the computer. There is nothing like C in the computer. The C that you see or you are looking at on your system is just what you are expecting to see if you press an A on your keyboard. Din dee niŋ ka a zaŋ a nuu n-ti di A a keyboard maa zuɣu, dini ka a bɔri ni a nya? Dinzuɣu computer maa ni yihi li n-wuhi a. To ka n ni yɛli ni computer di bi wumdi silimiinsili, di malila di dahalali yɛltɔɣa maa. Wula ka computer maa tooi niŋdi m-baŋ ni kamani dee n ŋmɛya the boy is going to school, kamani a ni yi ŋmɛ a computer zuɣu the boy is going to the market, I am coming, DSA, ka computer maa shiri yihiri lala maa. Wula ka kompiuta maa niŋda m-baŋdi ni kamani dee silimiinsili ka a ŋmɛri maa? So asheela n yɛn vola i hankali na nti wuhi ya binshɛɣu. Nyin dee yi kuli ʒini kompiuta gbuni yaa, a yɛn nyami ka di diɣi maa ti ni booni shɛli monitor maa, monitor, monitor. Kamani so ni niŋ binshɛɣu ka bɛ yɛli ni a ku ʒiya yulimi o ka a chaŋ n-ti sɔɣi shɛli polo ka taamir o n-yuund o, a monitor o mi maa. Dinzuɣu monitor maa din yuundila bɔɣisi shɛli din ʒɛya ŋɔ maa din kɔhiri ka bihiri lala bɔɣisi maa ni dini ka din yihira n-zaŋ li tiri a na sikirin maa zuɣu ka a nyara. Dinzuɣu yaa di diɣi maa kompiuta maa sikirin maa din ŋun yaa din zaŋla di nina m-pa bɔɣisi shɛli din kuli doya ka a yusiri maa system unit maa dini ka di zaŋ di nina m-pa m-monitor li n-wuhiri a din kɔhiri ka bihiri di puuni. A baŋ la boo? Dinzuɣu yaa a yi kuli ʒini a kompiuta gbuni n-nya a monitor a sikirin maa, a yi yuli a mini a sikirin maa sunsuuni a ni nya ka keyboard ka di doya. Yaa nya ka keyboard ka di doya. Keyboard maa dini ka a yɛn, a ni bɔri binshɛɣu kam dimaani ka a yɛn ŋme ka di naan kpe kompiuta maa ni. Ka ti bɔhiri ti maŋa wula zuɣu wula? Ka m bɔri ni n neegi a nini. Ti ni yuusiri keyboard maa, di wuhirami yaa ni kompiuta maa bi wumdi a yɛligu. Kompiuta, o bi wumdi daadam yɛligu. Ka daadam yi beni ka so bi wumdi a yɛligu, ka a bɔri ni a mini o di fiila, wula ka a mini o yɛn di fiila? A bee n-chaŋmi ti nya ninvuɣ so ŋun yɛn wumdi a yɛtɔɣa ka lan wumdi lala nir maa yɛtɔɣa bee ka lala ka ti niŋda? Din dee yi niŋ ka silimiinga ka o kana nayili ni o ti di fiila, ka di niŋ ka ti naa maa bi wumdi silimiinsili, a nya o ti ku chaŋ ti bo ninvuɣ so ŋun wumdi Dagbanli mini silimiinsili na. Silimiinga maa yi yɛli ka o labisi li n-zaŋ ti ti naa maa, ka naa maa gba wum naa maa ni yɛli yɛtɔɣ shɛli bee o gba ni mali yɛtɔɣ shɛli, ka o zaŋ li ti ti lala ninvuɣ so ŋun wum Dagbanli maa, ka o lɛbigi li ti silimiinga maa, ka silimiinga maa gba zaa lɛbigi. Ma lala ka ti yɛn niŋda n-diri fiila bee ka lala? To lala m-bala maa. A yi kuli ʒini kompiuta gbuni, keyboard shɛli din ʒe a sunsu din be a mini shikirin maa sunsuuni maa yaa, di yɛrami yaa ni afa so a ni ʒini o tooni ŋɔ maa ŋun bi wumdi a balli. Dinzuɣu yaa, mani, a yi bɔri ni a mini li di fiila, nyin kpaŋ maa maŋa ka a yɛra n-tiri ma, ka n labisiri o bee ka n lɛbigiri li tir o, ka o naan wum a balli. Ashee la a ni zaŋ a hankali la, a naan baŋ ni kaman yɛlimaŋli kompiuta di bi wumdi daadam yɛtɔɣa. Di maŋmaŋ maŋla di balli. Tɔ din wumdi ni di balli n-nyɛ keyboard ŋɔ maa. A yi yɛli a yɛtɔɣa, a yi prɛsi a ni bɔri binshɛɣu yaa, a yi kuli prɛsi A bee B ka A yɛn kpe kompiuta maa puuni ka B mi yɛn kpe di puuni. Kompiuta maa di maŋmaŋa di malila di dahalali language. Ti ni booni shɛli binary language maa kompiuta maa maŋmaŋa a yi di A bee B keyboard maa zuɣu yaa keys nim maa zaa bachi shɛŋa din pa keyboard maa zuɣu maa zaasa di zaa malila di namba nima di binary codes di binary codes di zaa di malila di binary codes. Dinzuɣu a yi zaŋ a nuhi yaa n-ti di A, din binary code zaŋ ti A maa dini yɛn kpe computer maa puuni. Di yi kpe di puuni yaa ka ti ni boli shɛli ni computer maa zuɣupuri maa, CPU, lala ka ti booni li, ka di kana ti kpuɣi li n-naan yuli li n-jahijahi li ka baŋ ni oo A m-bala ka naan yɛli ka naan daai A na ti niŋ screen maa zuɣu dama dini ka a bɔri ni a nya. Ɛhɛn din sam keyboard maa yi deei a yi press A silimiinsili ka a yɛri maa amaa din yɛn kpe computer ka silimiinsili n kpɛra binary language shɛli computer maa ni wumdi maa dini ka keyboard maa yɛn shuuti n zaŋ ti ti CPU maa di yi deei li n yuli li ka di naan baŋ ni A ka a press maa ka di zaŋ A na n ti luhi a screen zuɣu ka a nya a baŋ laa bo di zuɣu key kam Eh? Bachi kam din be keyboard maa zuɣu di malila di dahalali binary codes. Ma A m-bala maa, to amaa di binary code beni. Nyɛ n ʒili, to amaa computer maa ŋun mi li. Dinzuɣu a yi press B bee C bee D, lala code maa dini n-yɛn kpe computer maa puuni. Amaa nyin bee n-nya li, dama computer maa yɛltɔɣa ni nyɛ shɛli m-bala. To ashee la zuŋɔ di tu ni A ni neegi ka a baŋ ni oo, kompiuta shiri bi wum daadama nim yɛligu. Kompiuta kɔŋko malila di dahalali language, di dahalali yɛltɔɣa benimi, dini ka bɛ booni ni binary language. Kamani bihi ni yi chaŋ ni bɛ yɛn sabimi la, yi yi chaŋ ni yi ti sabi, yi zaa malila yuya oo, ya yi zaa malila yuya. To amaa waayiki nim yɛn tin ya mi index number nima. Din yɛn chɛ ka kaman so yili booni Muhsin ka so gba yuli booni Wakil bee ka so yuli booni Mubarik. Di yi niŋ ka Mubarik nim 20 ka bɛ be yi puuni, ti yi zaŋ index numbers nim maa kana din waligi ba. A baŋ la abu? Dinzuɣu yaa bachi shɛŋa din be keyboard maa zuɣu maa zaasa di zaa malila di codes. That uniquely identifies it to the CPU. Dinzuɣu hali space bar a yi ku zaŋ a nuhi n dihi computer keyboard maa di space bar maa di gba malila din yɛn zaŋ code shɛŋa n ti ti CPU maa. Ka n yɛla ya ti booni li mi binary codes. Lala binary codes maa ID A bee B bee C binary codes shɛŋa din yɛn kpɛ computer maa ni di nyɛla dibanii. Codes shɛŋa a yi ku di A konko din yɛn kpɛ di puuni di nyɛla dibanii. A yi niŋ space bar din yɛn kpɛ di puuni di nyɛla dibanii. Nyama a yi ku ŋmɛ a yi ku zaŋ a nua n dihi keyboard di bachi shɛli kam zaasa dibanii binary codes maa dibanii n yɛn kpɛ computer maa ni. Dibanii maa zaasa di yinga kam ti booni li mi bits, bits, B-I-T, bits. Boli n-nyɛ bit maa. Computer puuni binshɛɣu din pɔri zaasa computer puuni dini ka ti booni bit. Binshɛɣu din pɔra computer puuni m pɔra m bi timsa n ti lahi yaɣi ti booni li mi bit. To amaa bit bit nim maa di yi ti niŋ ka di paai dibanii ti booni li mi byte. B-Y-T-E byte. So ashee la bit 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 dibanii di yi laɣim taba dini ka ti booni byte. Bit bit mi yi ti niŋ dibanii dini n fɔɔmiri one character. Dinzuɣu a yi prɛsi A ka biti shɛŋa din yɛn kpɛ di puuni ka di nyɛ kamani dibanahi bee dibanu a bee n nyɛ A naɣila di paala dibanii ka a naan nyɛ A. So a byte represent a character in the computer system. So so yi bɔhi ni bo n-nyɛ byte maa, a nyin yɛli lala niri maa ni byte maa yaa di ʒɛmi ti kamani dee bachi yinga kam zaasa din yirina computer ni. Bachi. Bee wula ka n yɛn yɛli li maa bachi bee alphabet. So a yi prɛsi A ka di kpɛ kompiuta ni bit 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 dibanii dini n kana together ka ti form lala byte din form lala A maa. A baŋ lala boo? So kompiuta puuni bɛ ni yɛla ni bit mini byte pumpɔŋɔ di tu ni a ni neeli. Dinzuɣu yaa a yi kuli prɛsi key shɛli a keyboard maa zuɣu kompiuta maa di yɛn send la some unique code to the system unit. System unit maa yi deei li ka di naan yuli n jahi jahi li n naan work li ti booni li processing n process li naai zaasa ka naan zaŋ results maa na n ti pa screen maa zuɣu ka a naan nya li. So zuŋɔ di tu ni a mi ni kaman computer o bi wumdi silimiinsili, computer bi wumdi French, computer bi wumdi Arabic, computer bi wumdi Dagbanli. Computer ni wumdi bali shɛli ti booni mi binary language. A gbaaya? Yaa gbaaya? To ti chaŋ. Dinzuɣu a yi bɔri ni kamani a mini computer di fiila shee a yɛlimi n-ti keyboard. Dama keyboard maa n-wumdi computer maa di yɛtɔɣa ka keyboard maa mi naan n-zaŋ yɛtɔɣa shɛli computer maa ni wumdi maa n-zaŋ ti li ka computer maa naan wum ka naan tum tuma maa n-ti a. Di gbaaya to ti chamiya. N ni pilila n yɛliya ya computer di malila zuɣu puri ka lahi mali shɛli polo ti ni booni li storage a yi yɛli li yɛtɔɣa ka di zaŋ ti sɔŋ nimaani. A yi ti bɔri ka a chaŋ ti kpuɣi bee ka di ku do nimaani ka lahi mali binshɛɣu ka ti booni li ni bini kompiuta maa di ʒim bomee n bala kompiuta di zuɣu puri maa dibaa kompiuta zuɣu puri maa silimiinsi maa zaŋmi n zaŋ niŋ mashin bilifu ŋɔ n zaŋ niŋ kompiuta maa ni ka booni li yaa ni CPU CPU dimiya suɣulo. Ti malila binshɛɣu ka ti booni li yaa system unit ka mali CPU. CPU yaa di nyɛla processor di yuli m-bala di bela computer puuni. CPU di nyɛla processor computer maa di zuɣu puri maa silimiinsi gba yɛm ni the brain of the computer di zuɣu puri maa dini ka ti booni CPU. To amaa system unit maa di nyɛla box shɛli din ʒɛya ka a zaŋ a keyboard ti tili ka zaŋ a mouse ti tili ka zaŋ a monitor ti connect tili la dini ka ti booni system unit din ŋuna box n nyɛli dinzuɣu mira ka a ti boli system unit maa ni CPU a boli lala maa di wuhiya ni a nini na bi neei computer maa a yi boli system unit CPU yaa a nini na bi neei li dinzuɣu computer yi ʒɛya. Ka bɛ bɔhi a ni CPU ba ni nyin yɛlim ba yaa ni bɛ luusin li ka a wuhi ba, dama di be di puuni. Naawuni niŋ ti ka tari ka ti ka ti bɔhim n-chaŋ tooni ti ni yooi computer puuni n-yihi CPU computer maa di brain n-wahi a ka a nya din be shɛm. Ti yɛn yoola system unit maa n-wahi a CPU maa maŋmaŋa. A sheela zuŋɔ di tu ni a baŋ ni CPU bela di ko ka naan che system unit. So kompiuta di zuɣu puri din tɛhira a ni yi zaŋ a muɣisigu n-zaŋ ti kompiuta ka shɛli yɛn tɛhi li n process li ti a maa dini n-nyɛ CPU maa di yuli m-bala. So the CPU is the one that carries out the computational task of the computer. The CPU it is the part that carries out the computational task of the computer. So a yi zaŋ problem zaŋ ti computer maa dini n-yɛn process li ti booni li CPU. Ka a yi ŋmɛ bini n-niŋ computer ni ya polo ka di yɛn kpe ka CPU maa naan nyɛ li ka process li di yɛn kpela shɛli polo ti ni booni RAM. RAM, R-A-M, RAM. So ti booni li mi random access memory, random access memory. A yi kuli ŋmɛ binshɛɣu n-niŋ computer ni di yɛn daŋmi n-kpe CPU eh, random access memory maa RAM maa ni. RAM dini m-bɔŋɔ, RAM m-bɔŋɔ n nyɛli ŋɔ maa laptop dini m-bala o laptop di memory m-bɔŋɔ maa. So a yi ŋmɛ binshɛɣu a laptop zuɣu a yi kuli press A kpe ka di yɛn daŋ ti kpe. Din tam ka kompiuta maa brain maa ka di naan kana n-ti fetch li n-ti naan kpuɣi li nimaani n-naan zaŋ ti tiri maa ka naan work li ka naan process li. Di yi process li naai zaasa ka di lan labisi li na n-ti zaŋ niŋ RAM maa ni. Di yi kuli kpe RAM maa ni a lahi nya li mi a screen maa ni. Laptop dini m-bala. Dimbɔŋɔ RAM maa n-lan bala. Ram din lan bala maa dimbɔŋɔ mi kpɛrila kaman ti kompiuta shɛŋa din ʒɛ din tamdi teebuli zuɣu la teebuli di zuɣu maa i shikuru i kompiuta lab i mali kompiuta nima ka di nyɛla teebuli zuɣu ka di tamya ŋɔ nim maa n bɛn bɛ di puuni ram maa dini n bala maa din mi zaɣ bili maa mii ni zaŋ zaɣ bili shɛli wuhi ŋɔ maa dini n nyɛ labtop gba dini. To amaa dimbɔŋɔ maa a yi ŋmɛ bini ka di kpɛ di puuni di ku tooi gbubi bini maa hali abada di ku tooi. Din ŋun yaa din biɛmi kamani bilak bood ni bɛ shɛm maa dimbɔŋɔ binshaɣu yi kpɛ di puuni Di lan yɛn niŋla wula? Di lan yɛn kpihimmi, di ku yɛn bemi ti lan kpihim. Bɔ n-yɛn kpihim li? Din dee niŋ ka a yi yooi binshɛɣu kompiuta ni ka lan kuloosi li, din be kpe ŋɔ maa di gba yɛn zomi. A baŋ laa bo? A mi yi ŋmɛ binshɛɣu n-niŋ kompiuta ni ka di ku bembe ka laati ti kpi, laati din dee kuli kpi, binshɛɣu kam din be kpe ŋɔ maa di gba zaa di yɛn zomi, di bi yɛn be di puuni. Dinzuɣu yaa ŋɔ din ŋuna ram maa din ku tooi kuli gbubi a binyahari permanently ayi di ku tooi kuli gbubi a binyahari permanently di bi gbubiri binyahari permanently kompiuta puuni din nyɛmi yaa a yi yɛn ŋmɛ game ka game maa kpɛ n ti bɛ di puuni ka a ŋmɛri a game a yi yɛn yuli viidiyo yaa a yi kuli yooi viidiyo maa kpɛ ka di yɛn kpɛ n ti bɛ. A yi kuli bɛ a kompiuta zuɣu yaa n birauzira intanɛt zuɣu ka a bɛ kpɛ ka a intanɛt maa di bɛ a birauza maa di yɛn kɔpila di maŋa ti kpɛ kpɛ. A yi bɛ kompiuta zuɣu ka di nyɛla nyin kuli ŋmɛrila lɛta ti booni binshaɣu Microsoft Word ka di nyɛla lɛta ka a yɛn taipi a ni taipiri lɛta maa kpɛ ka a taipiri li di ka shɛli kama zaa kpɛ ka di bɛ ram. A baŋ la bo? To amaa binshɛɣu bini ŋɔ maa din ku tooi niŋ nyɛla kaman binshɛɣu yi kpe bini ŋɔ maa ni, di yi bɔra di niŋ binshɛɣukam zaasa din kpi, din kpihim. Di ku tooi be din ni permanently. So din niŋ ka dimbɔŋɔ maa di ku tooi gbubi binyɛhiri permanently maa, ka di nyɛla laati yi kpi, di gba zaa binshɛɣukam din be di puuni di zaa yɛn zomi. Dinzuɣu silimiinsi boondila bini ŋɔ maa volatile memory. Volatile. Dinzuɣu so yi ti bɔha ni computer di memory kamani ni ku gbubi shɛli ŋɔ maa ni computer RAM ni di yuli lan nyɛla wula ni wula ka bi lan describe li. Ti lan describe li yaa volatile memory. Dimbɔŋɔ ti booni li mi primary memory of the computer. Dinzuɣu so yi ti bɔhi ni bo n-nyɛ computer primary memory, nyin yɛlim o yaa ni RAM. O yi ti lan bɔhi ni bo n-nyɛ computer volatile memory, nyin lan yɛlim o ni RAM. So yi bɔhi ni bo n-chɛ ka ti booni RAM maa volatile memory, nyin yɛlim o yaa ni volatile eh, ni ti boondila RAM maa volatile memory simple because it loses its data when power goes off. Ŋɔ data shɛli din be di puuni din dee ku niŋ ka niɣilim buɣim ka di kpi di zaa di yɛn yiɣimi ka firi a bi lee nya li. Din tahili ka ti booni li volatile memory. Ka di yi niŋ ka ti bɔri binshɛɣu ni di be ti kompiuta ni hali kompiuta maa yi kpi bee di yi kpi gba di na yɛn benimi bimbo ni n-tu ni ti zaŋ li niŋ. A gbaagi m bɔhigu maa ya din dee yi niŋ ka a bɔri ni binshɛɣu be a kompiuta ni kamani dee a chaŋmi nti nya kamani ninyula kpanjɔ shɛli, viidiyo shɛli ka a bɔri ni di be a kompiuta ni ya polo ka a yɛn kɔpi li niŋ. Bee a nyɛla binkumda yila yila so yila ka a nya ka a bɔri ni yila maa be a kompiuta ni a yi ti bɔra ka a ŋmɛri li. Kompiuta maa hali di yi niŋ ka buɣim kpi niɣilim buɣim yi kani ka ti labina a ku bɔrimi ni kamani dee a niŋ wula lala yila maa na beni ka a ŋmɛra ya polo ka a yɛn zaŋ li ti niŋ. A ni yɛn zaŋ li niŋ shɛli polo maa ti booni li mi secondary storage secondary storage. Dinzuɣu yaa pen drive secondary storage m-bala. Ti mali binshɛɣu ka ti daa booni li diskɛt di lan kani diskɛt gba secondary storage m-bala. Ti mali binshɛɣu ka ti booni li yaa magnetic tape. Lala magnetic tape maa di kuli ŋmanila kamani ti ni daa yɛn mali kasɛɛti bihi bihi shɛŋa la ti yɛn ŋmɛ yila ka ti zaŋ ti niŋ teepu ni la lala ka di gba be. Ti lahi mali binshɛɣu ka ti booni li jazz disc jazz jazz disc di gba zaa secondary storage m-bala ka ti mali SD card. SD card, SD card ti bɔhim n chaŋ tooni SD maa di meaning nim zaa ti ni yihili na ti na bi bɔri ni ti gabi ti na bi bɔri ni ti gabi so. A ni lan yɛn zaŋli niŋ binshɛɣu nyɛla hard disk hard disk dini m bɔŋɔ computer hard disk m bɔŋɔ n nyɛya computer di hard disk m bala. A yi mali program nima kpɛ ka di zaa bɛ a software nim zaa kpɛ ka di bɛ a game nima kpɛ ka di kana ti bɛ binshaɣu kam zaa sa hali a video ninyula kpanjɔri kpɛ ka di bɛ din dee kana ti do kpɛŋŋo eh bi kpiɣin laati oo din yɛn biɛni mi bi bi kpiɣin laati oo di yɛn biɛni mi tam shɛli kam a ni bɔrili ka laati biɛni a ni nyɛli to amaa di yi bɛ kpɛŋŋo laati yi kpi a ku lahi nyɛli. Dini n yi taɣali ka a yi ŋmɛri geem ka a geem maa ti zaŋli ni kamani geem maa di nyɛla level 1 hali ni level 6 ya geem maa di nyɛla siɣim siɣim hali ni dibayobu ka di nyɛla a yi ŋmɛ yini ka naagi ka wiini ka a lahi chɛŋ din pahari buyi a yi ŋmɛ ŋmɛ hali n ti paai 6 maa ka tooi di 6 maa ni ka wiini 6 maa geem maa a wiinimi maa. To amaa a ni tooi ŋmɛra a game ka a ŋmɛ hali n ti paai 6 last one bala o a yɛn naai li mi maa ka bi kpihim laati wum bin dee ku kpihim laati ka di bɛnbɛ ka niɣilim buɣum maa ka di lan labina game maa bi yɛn labi ti bɛ 6 ayi game maa di bi yɛn zaŋ a n ti zaŋ zali a ni di ʒɛ shɛli polo maa di yɛn labisi a la nyaanga ni a lan ŋmɛm game maa hali na n ti paai 6. Wula zuɣu? Tam shɛli a ni ŋmɛri geem maa kpɛŋŋo ka a daa ŋmɛrili maa. A daa ŋmɛrimi ram maa ni. A baŋ la boo? A mi yi yoogi a program Microsoft Word o bee nyin ŋuna nyin nyɛla ninvuɣu so ŋun ŋun niŋdi ŋun kuriti kaman binkumda n-tiri niriba. N yɛra a malila studio ka a niŋdi kaman music n-tiri niriba binkumda. Kamani ti Dagbaŋ ti yili yiindiba maa bɛ ni yi chani shɛli polo studio bɛ ni yi chani shɛli polo ka bɛ ti kuriti yila tiri ba la di yi nyɛla a niŋdi li mi lala yila maa ka di nyɛla a kuritimi n kurita ka bi kpaŋ amaŋa n zaŋ li ti niŋ ŋɔ ni a bi zaŋ li ti niŋ ŋɔ ni ka ku kuri yila maa hali ka di ti niŋ nyaɣasim kpɛ ka a kuritili maa o din dee ku niŋ yaa ka niɣilim buɣum maa kpi wim di naam maa yila maa shee lan labi kurili ya din dee bɛla kpɛ shee a lan labi kurili ti gbaaya. Dinzuɣu binshɛɣu kam din be kpɛŋɔ maa ti booni li permanent storage m-bala maa. Din kuli binshɛɣu kam din be kpɛŋɔ maa din ŋuna din bi tooi yiri lala. Din nyɛla permanent storage ka shɛba booni li auxiliary storage. Shɛba mi ni tooi boli li ni backing storage. Hard disk maa di yuya m-bala. Din nyɛ hard disk maa ti gbaaya. Dinzuɣu yaa a yi yuusiri a computer Ka a yoogi kamani dee word, Microsoft Word bee nyin yoola binshɛɣu Facebook n-yuunda a Facebook maa kpe ka di be di maa ni ka di be. To amaa browser shɛli a ni yuusi n-zaŋ yooi Facebook maa di di bela lala hard disk ŋɔ maa ni. Dini n gbubi things permanently ti gbaaya good dinzuɣu kompiuta di zuɣu puri di biɛni mi ka naan chɛ di binshaɣu din gbubi kamani a yi zaŋ binshaɣu tili dinbɔŋɔ n nyɛ di storage areas maa hard disk ŋɔ maa din yɛn gbubili mi n ka di ku tooi yi din bi tamda to amaa dinbɔŋɔ din ŋuna di gba ni gbubi to amaa din tamdimi din nyɛ ram maa. Ti gbaaya man na ya doo n-yaa bala n-ti a zuŋɔ kpe ka ti yɛn zani ti kompiuta bɔhimbu maa. Ni yi yɛli yɛtɔɣ shɛlikam zaa sa zuŋɔ ŋɔ, kpaŋya yimaŋa ka yi gba vihi di zuɣu. Man ni mi shɛli ŋɔ maa ka yi ti mi n-gari ma. Kpaŋya yimaŋa ka yi yuli n-nya ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Hankali dini m-be di puuni bee yɛlimaŋ dini m-be di puuni n-ti a a yi vihi ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa di neegi a nini ka a baŋ kompiuta maa viɛnyɛliŋga. Ti ni naya dabba ti ni yɛn nɛla ti mabihi nina din yɛn chɛ ka ti di anfaani. Dimbɔŋɔnima ka ti booni common sense amaa ka n tu bin gari ti. N puhiri daadam bia kam zaasa. Man ninvuɣ so n yuuni maa ka bɛ booni Naya Doo aka Understand Ya. Naawuni niŋ ka tari ni lan kan ya na ni ninyula kpanjo shɛli ka di nyɛla ti yɛn tuɣila ti kompiuta maa bɔhimbu maa. Naawuni deei suhigu. Naawuni o chɛ ka n ni yɛli yɛtɔɣ shɛlikam zaasa ŋɔ maa ka ti wum ka gbaagi ka zaŋ bɔhim, ka di nyɛla shikuruti ni ti tichanima yi tooi bɔhi ti ka ti tooi labisi ba ni di ni tu ni ti labisi ba shɛm. M paɣira, n chɛbisiri yɛm maa. Assalamu alaikum.